Уйаҕас дууһалаах, аһыныгас санаалаах Сахабыт сирин олохтоохторо биир дойдулаахтарбыт. Алтынньы 28 күнүттэн сэтинньи сэттэ күнүгэр дылы Инстаграм страницаҕа Алгыс Мар поможем Александру ссылканнан киирэн подпискаланан 8962 738 07 17 нүөмэргэ мобильнай баан нөҥүө 5 мөһөөк солкуобайы төлөөн Күн санаалаахтар көмөлөһүҥ, айыы санаалаахтар аһыныҥ аһымал акция онлайн-концеры көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Төлөөбүт чеккытын ити ыйыллыбыт нүөмэргэ ыытаргытын умнумаҥ. Кэнсиэргэ киирбит үп-харчы Ньурба улууһун Маар сэлиэнньэтиттэн төрүттээх, кэскиллээх ыччакка, эдэр ыал аҕа баһылыгар Александр Юрьевич Тимофеевка ыарахан ыарыыга ылларан Испанияҕа операцияҕа барарыгар ананар. Аһымал акция кэнсиэригэр кыттыыны ылаллар саха эстрадатын чаҕылхай сулустара Эрчим, Айсен Аммосов, Максим Мар, Александр Емельянов, Нарыяна Ко, Александра Николаева, Юлиан Семенов, Серафим, Илья Николаев, Иоганн Матвеев, Сея Уола, Андрей Шадрин, Ньурба улууһун кэрэ куоластаах ырыаһыттара, талба талааннаахтара Дора Бурнашова, Вера Лазарева, Евгений Ахатоев, Ньурба радиотын диктора Егор Михайлов, Алаас кыыһа Күөрэгэй Куо Клара Герасимова, фокусник Дьулус Павлов, Гулун государственнай үҥкүү ансамблын солиһа Владимир Николаев, Ньурба киэн туттар эдэр мелодистара Иванна Неустроева, Максим Федоров, Алгыс норуот айымньытын кииниттэн Сардаана Федорова, Мария Оппудонова, Николай Антонов. Аһымал акция концерын тэрийэргэ күүс-көмө өйөбүл буолбут амарах санаалаах биир дойдулаахтарбытыгар видеограф, клипмейкер Ион Ионскайга, блогердарга барҕа махтал тылларын тиэрдэбит. Күн киһитэ көмүскэс, айыы киһитэ аһыныгас диэн санаанан салайтаран, биир сомоҕо буолан, аһымал акцияҕа көхтөөхтүк кыттаргытыгар ыҥырабыт.